Halløj! Decembarip ulluisa sisamaanni pulaagassarput tassaavoq AK Byggeteknik. Sila juullerpalaaq Nuup illoqarfiata qeqqaniippugut. Alakkaalaariarta. Uagut nunaqavisuinnaalluta suleqatigiippugut kisianni aamma atortarpagut imaattut. Qammaasut, sarfalerisut, taavalu ruujorilerisut, aamma nunaqavissut maani atortarpagut taamaammat uku 57-iinnaat suliassaqartinneq ajorpagut immaqa 80 tungaanut nunaqavissut suliassaqartittarpagut illuunniit. Suliffeqarfissi qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ukiut qulit qaangiupput aallartippoq AK Byggeteknik. Kisima aallartinnikuuara taamani sanasumik ilalerlugu firma aallartippoq. Taava ukiut tallimat qaangiupput imaattoq piginneqatitaarpunga amerlavallaaleratta, 30 anguleratsigit sanasut taamani. Maakkaritaartariaqalerama maakkaritaarnikuuvunga taama iluaallannikoqaara Andreas Kold Larsen maakkaritaarinikuuara. Sulerisarpisi? Sanasut, sanaartukkat, sanasoqarpugut, betonilerisut, qalipaasut, arbejdsmandit ilinniartullu. Qulit immaqa ilinniartoreerput massakkut. Taavalu 60, taas qassiuma, 58 tullumi, 58 suleqatigiit. Ja. Anders, tassa suleqatigiit 58-iuvusi. Sulerisarpisi decembarimi? Soorunami suliaqarpusi nalinginnarmi kisianni juullilernerani? Aap, juullilernerani tassa soorlu tallimanngormat julefrokosterpugut Unicornimi. Nuannisaqaaq aamma. Taava decembarip qeqqata missaani julegavisisarput aamma sulisut julegavisitittarpagut. Anders, decembarimi suleqatigiillisi arlaannik suleqatigiinnersi allanngortarpa? Tassa imaattoq, qanoq, tassami ukiugaangat qiiakuilluta soorlu silami suliaqaraangamik imaattortarput. Tassami qasujaarnerusarput silami Issittumut sulileraangamik. Taanna malunnartarpoq. Ja. Juullerpalinnissarsi soorunami oqaatigisinnaavoq håndværkeriuvusi assannik suliaqarpusi. Kisianni juullerpalilaarnissarsi qanoq pingaartitsigisarpisi? Tassa soorlu ulloriaqalaarpugut. Taakku tassami juullerpalaarusuttarpugut soorunami aamma raatiumi juullerpalaartumik tusarnaatigalutik sulisarput. Anders, suleqatigiit kikkuuvisi? Ja, tassa suleqatigiit nunaqavissuinnaavugut aallartikkattalu, aallartikkattali. Taava piginneqatigiit aamma nunaqavissuulluta immaqa Kalaallit Nunaanni nunaqavissuinnarnik anginerpaagunarpugut, taama oqarluaannaraanni. Taavalu tassa taanna pingaartittorujussuuarput aamma kalaallisut attaveqatigiinneq soorlu Messengerikkut, Messengergruppeqarpugut, Byggeplads assigiinngitsut, sanaartorfiit assigiinngitsut. Kalaallisut ingerlasarput aamma ataatsimiikkaangatta kalaallisut ingerlattarparput. Imatuungatta qallunaavaartaqarutta ataaseq taava qulit tamatta qallunaatut oqalulissasoq taamaannginnatta. Tassa taanna pingaartittorujussuuarput tanngassimaarutigalugulu. Ja. Kalaaliinnaavusi, juullilernera angiterpassuullusilu. Aamma kalaallit uagut allatut nuannaariaaseqarpugut. Malunnartarpa? Ja, tassa uku aaqqissuunnikuuarput mikisuutillit soorlu periarfissillugit kingusinaarnerulaarlutik suliartorsinnaasartut aamma soraajaarnerusinnaasarlutik. Mikisuutillit periarfissinikuuarput taamaalillugit. Ja. AK Byggeteknikkimiit. Juullimi pilluaritsi.